Борец в синем трико Найданов Ратан представляет команду Могойтуновского района, ему 16 лет, тренером является Шагалов Доржи Жакович, чемпион и призёр Забайкальского края. На ковёр.